mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. Tentuna i bas minggu enda arah perkuah ate Dibata, iatankenNa denga kita kerina lako banci ikut muat bagin i bas ngangkai ras pe ikut ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda ipeseh kami bage pe sialoken dingen sipakeken i bas geluhta. Ertoto kita. Ajari kami tetap nuriken ras ndalanken sura-suraNdu, Tuhan. Pimpin kegeluhen kami dingen bereken kengasupen e man kami kerina anak-anakNdu, gelah Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Mamre minggu enda erbahanca malem ate kami, tambah semangat kami ncidahken perbahanen si mehuli i adep-adepen Tuhan. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, Kitab Galati pasal 5 ayat 16 seh ku bas ayat 26, iogeken kami kata enda man banta kerina. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap, si enda teridah i bas erlua-lua, nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, sician-cianen, mabuk, pesta minem-minemen seh mabuk ras si debanna. Kukataken pe man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda enda la banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia. Meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus. Perukurna secara manusia enggo ibunuh i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe harus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas PA Mamre enda, tema emkapen pedauh sura-sura ukur manusia. Syalom Mamre, tentuna minggu enda i bas kita nggejapken selaku dirita sebagai tinepa Dibata dan sebagai manusia biasa. Sebagai manusia pasti kita memiliki kelemahan. Kita memiliki kekurangan. Seh maka i bas kita makeken perukurenta ras perbahanenta, adi si pelepas daging kulanta enda rikut ras perukurenta lemah, pasti kegeluhenta dikuasai oleh roh jahat. Kegeluhenta ipimpin roh jahat guna nggeluh i bas dosa. E maka kelemahan dan kekurangan kita, ula kita menyerah i bas kekurangan ras kelemahenta. Tapi lako banci sura-sura Dibata e jadi pematang i bas geluhta, harus kita megegeh ngalaken kerina perukuren ras biak doni si lit i bas kita. Perukuren-perukuren ras biak doni enda la banci sibereken tumbuh subur i bas perukuren ras kegeluhenta. Anak-anak Dibata si melala kekurangan dan kelemahan kita, ituntun kita lako banci bersikap kuat dan tetap bertumbuh berakar i bas Tuhan, gelah ula kal kegeluhenta enda ikuasai kedagingen si mengendaliken kita. E maka i bas perikopta si menjadi bahan PA Mamre enda, ibabai kita lebe, si pertama sinen mulai i bas ayat 16 seh ku bas ayat 17. I ja i jenda ibabai kita, adi kegeluhen si ipimpin alu Kesah Si Badia, e me kap kegeluhen si encidahken secara totalitas. La kita erdua ukur, tapi secara totalitas alu ukur ras gegeh si lit i bas kita, kita nggeluh ipimpin salu Kesah Si Badia. Jadi pertama iingetken, kalak si banci kegeluhenna ipimpin alu Kesah Si Badia, labo banci erdua ukur, la banci ertupang ukurta. Sipakeken ka Kesah Si Badia, siikuti ka keinginen daging, nggak bisa seperti itu. Secara totalitas hidup kita dipimpin oleh Kesah Si Badia. E makana ayat 18. Ibabai kita i jenda uga Paulus mbereken gambaren tentang Hukum Taurat. Kalak si ngikutken Hukum Taurat, Paulus i jenda ikatakenna emkapen kalak si nggeluh ngikutken biak kedagingan. Erkiteken kai? Paulus sendiri mengerti dan paham sekali uga ngikutken Hukum Taurat e. Sebab ia pe enda kalak si enggo pernah kal patuh man undang-undang bage pe ngikutken Hukum Taurat. Artina, Paulus adalah mantan Parisi, erkiteken i bas paksa enda dia tidak tunduk di dalam Hukum Taurat, tapi ia tunduk i bas undang-undang Dibata. Jadi, kalak si nggeluh ngikutken Taurat, berarti ngikutken sura-sura Dibata pe ia, kegeluhenna tertekan, terpaksa, terancam me, maka dalinkenna Hukum Taurat e, maka ia nggeluh i bas sura-sura Dibata e erkiteken terpaksa. Banci sibayangken Mamre, adi nggeluh kita ngikutken sura-sura Dibata terpaksa, tertekan, labo lit ertina ku bas dampak kinitekenta man Tuhan. Adi ban biarna naring kam ngenen moriandu, biarna naring kam man serayanndu maka kam reh ndahi perpulungen, pasti tidak akan membawa dampak apa-apa man bandu. Tapi adina ukur ersuruh arah pemabai Kesah Si Badia ndai, enjoy dan meriah kal ukurta ngikutken Kata Dibata e. Meriah kal ukurta nggeluh i bas pimpinen Tuhan. Tapi i bas perikopta bagi iangkatken i bas ayat 18, jelas sekali Paulus mengingatkan perpulungen e, i bas ngikutken sura-sura Dibata, tidak ada keterpaksaan. Ula bagi kalak Farisi. Ikutkenna seolah-olah kerina undang-undang e, nuduhkensa ia kalak si erkiniteken man Tuhan. Enda kerina terjadi biak kemunafikan di hadapan Tuhan. Hidup munafik la kel ate Dibata ngena. Hidup keterusterangan, hidup keterbukaan, hidup alu dem keriahen ukur ras ketedehen ateta nandangi Ia, maka meriah ukurna ngaloken kegeluhenta. Bage ka pe i bas ayat 19 seh ku bas ayat 21. Adi siidah i jenda uga biak-biak kegeluhen kalak si ipimpin alu Kesah Si Badia, tentuna enda jelas i bas perikopta enda, uga kegeluhen kalak si ipimpin alu Kesah Si Badia. Adi sinen enda uga kegeluhen kalak si ipimpin Kesah Si Badia, megati kalak ngatakensa, "Ise pe labo ngasup bagena ngikutkenca." Tapi i jenda Paulus katakenna, manusia pasti akan sanggup. Segala sesuatu si ituntut Dibata man banta, enggo ieteh Dibata takar kengasupen si lit i bas manusia e guna ngikutken kai si iperintahken Dibata man banta. Jadi ula leben kedagingenta ngatakensa, "Iyo ah, ise pe lo ngasup ngikutkenca. Adi manusia denga kita, lo lit kalak ngasup," ninta. Kerina kegeluhenta enda, bagi kai si maksudken Paulus ketika sipindo Kesah Si Badia, pengasup kita ngikutken kai si iperentahken Dibata man banta, pasti kita akan sanggup. Bage ka pe adi sipindo Kesah Si Badia e, gelah ngasup aku ngelawan biak-biak kedagingen si lit i bas aku, Tuhan, menjadi tekad bas kita kerina, pasti akan sanggup. Enda me sada persinget si ibereken Paulus, gelah ula terjengkon septor ngenca bage biak kegeluhen i bas kita ngikutken kedagingen, Enda adina kita ngikutken Kesah Si Badia, la terjeng pemeteh ngenca ituntut Paulus man perpulungen Galatia e. Tapi selain mereka memahami, mereka juga melakukan, mewujudken uga Kesah Si Badia e si negu-negu ras menguasai hidupnya, melawan kedagingen ras tetap njaga kebadian kegeluhen gelah payo i adep-adepen Tuhan. E perjuangen kal e. Enda me si ikataken ndai i bas ayat 16 seh 17 ndai, totalitas. Ula ersungsung, tapi secara totalitas berkesinambungan kita tetap ipimpin ras nggeluh i bas Kesah Si Badia. Bage ka pe selanjutna i bas ayat 22 seh 23 i bas perikopta enda. Uga maka banci i bas perikopta enda si utama kal arah das uga kegeluhen ulih Kesah Si Badia si lit i bas kegeluhen manusia. Si pertama kal i bas ayat 22 katakenna, kekelengen. Engkai maka e arah das kal ibahan? Erkite-kiteken i jenda ikataken Paulus emkapen, dasar daripada kiniteken man Tuhan adalah kekelengen. Kasih adalah dasar iman, percaya kepada Tuhan. Ula kenca uga beluhna kita nuriken Kata Dibata. Ula kenca uga pemetehta buena kerna uga cara Dibata ncidahken kuasaNa man banta i bas kegeluhenta. Tapi adi labo lit kekelengenta, berarti kegeluhen si bage ikataken Paulus, kegeluhen yang tidak berdampak. Bagi gung si erbulnang, la lit isina kai pe bas kita e adi terjeng cakap ngenca, tapi tidak memiliki kasih. E maka kasih adalah dasar dari segala iman percaya kepada Tuhan. E maka arah das kal ia iban i bas ayat 22. Bage ka pe tole, adi sinen ayat 24 seh ku bas ayat 26 si menjadi perikopta enda, i jenda pe ituriken Paulus penting sekali kita menguasai diri. Penting sekali kita mengendalikan diri. Gelah kai? Kalak si ngasup mengendalikan dirina, dia terhindar daripada budak doni enda, terhindar daripada biak kedagingen, seh maka kegeluhenna emkapen kegeluhen si mengutamaken biak Kesah Si Badia si mimpin kegeluhenta. Engkai maka perlu kita mengendalikan diri? Paulus menjelaskan kepada jemaat Galatia, adi kita ngasup mengendalikan diri kita, berarti kita enda enggo meneken biak-biak kedagingen si lit i bas kita. Lanai kita perlu mencari uga maka pujiken kalak aku, uga maka kalak menghormati aku, uga maka kalak enda mbiar man bangku, uga makana kita memiliki satu perayaken si menyenangkan diri kita. E maka perlu kita menguasai diri, kendalikan diri. Adi la kita ngasup mengendalikan diri, berarti kegeluhenta ipimpin oleh sura-sura ntah pe kedagingenta. Berarti adi kegeluhenta dipimpin oleh kedagingan, berlawanan sekali kehidupan kita dengan kehidupan yang dipimpin oleh Roh. E maka i bas paksa enda rikutken temanta. Pedauh sura-sura ukur manusia. Uga cara mpedauh sura-sura ukur manusia e, belajarlah kita nggeluh ula bagi sura-sura ukurta. Tapi siterapken i bas dirita dengan berkesinambungan bahwa kita nggeluh ipimpin oleh sura-sura Dibata. Amin pe enda mberat megati siakap, tapi ingat, kita dimampukan untuk bisa hidup dalam sura-sura Kesah Si Badia. E maka selanjutna arah Kata Dibata enda, ibabai kita enda memiliki satu perayakenta ke depan, gelah kita nggeluh sebagai anak-anak Dibata, Mamre nggeluh sebagai anak-anak Dibata, la ipimpin sura-sura ukur manusia. Jadi lanai terlibat i bas okultisme, lanai terlibat i bas judi, lanai terlibat i bas narkoba, lanai terlibat i bas perbahanen la setia i bas perdalinen perjabun. Jadi guna si e mari sinen diskusita i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Si pemena iogeken kami, kira-kira kai nge ndia kendalana maka metahat kal siakap mpegeluh tabiat Kesah Si Badia i bas pusuh ras jabunta? Ya, adina kai nge ndia kendala ningen, si pertama lebe, senangen siakap nggeluh ngikutken keinginen dagingta. Sebab adi keinginen daging ningen e sieteh kai si man dalan inenkenta, bagi ate-ateta saja. E maka megati erkiteken manusia larut dan menikmati kehidupan sesuai dengan keinginanna, lupa ia bahkan la ngasup nggeluh ndalanken sura-sura Kesah e. E maka kai ka tole kendalana kita tidak membiasakan diri untuk hidup dalam pimpinan Roh. Terlalu berlama-lama dekahen kita nggeluh i bas pimpinen sura-sura dagingta. Kita terlalu mengikuti kenikmatan dunia daripada kenikmatan hidup dalam pimpinan Roh. Em kendalana. Adi kita enggo disiplin, adi enggo siterapkan dengan komitmen yang pasti ras pe ilakoken, tidak ada yang sulit. Kendala e banci silawan, kendala e banci enda sipedauh i bas kita nari. Kalau kita nggit makeken sura-sura perukurenta enda ikuasai alu Kesah Si Badia. Nomor 2, turiken ulih si idatkenndu adi kam nggeluh i bas tabiat Kesah Si Badia. Enda enggo lit ndai mulai ayat 22 iturikenna, emkapen lit kekelengenta, lit keriahen ukurta, lit kemalemen ateta. Sabar kita ndalani kegeluhenta, mehuli perbahanenta, mehuli jadi biak kegeluhen enggo terang i bas kita, bage ka pe setia kita, meteruk ukurta, ras ngasup kita engkuasai dirita. Em biak-biak kegeluhen kalak si enggo ipimpin Kesah Si Badia. E maka man banta kita kerina, man bandu kam kekelengen kami Mamre, adi bagenda jelasna uga kegeluhen kalak si ipimpin Kesah Si Badia, perayakenta ke depan, bagendalah biak-biak si perlu sidalanken. E maka, sura-sura ukur manusia e lanai erkuasa i bas kita. Si ngkuasai kerina perukuren ras kegeluhenta, sura-sura Dibata, Kesah Si Badia si ngajari ras si pepanken katana e, si mpengasup kita nggeluh ngikutken sura-sura Dibata. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kerina Mamrendu, Tuhan, gelah ngasup engkuasai diri, gelah teridah i bas dirina secara pribadi bage pe jabuna, keluarga si tetap ikendaliken ras iarak-arak Kesah Si Badia. Enda menjadi sada perenungen si mbages man kami. Kuhindu kai si iperluken kerina kami anak-anakndu si ngaloken ras ndalanken katandu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.